Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу цхьана кхаа жима стеган хьал, хьалха дӀадаханчу умматах хилла волу. Цхьана шайн гӀуллакхана арабевллачохь, арахь чӀогӀа догӀа доладелла, цу догӀанах кӀелхьарбовлуш, цхьанхьа ломаха хьеха баханера уьш. ТӀаккха догӀа чӀогӀа долуш, и текх уьш чу бахана йолу и берте цхьана боккха тӀулг шершина тӀебеана, дӀакъовлаелира. ТӀаккха таханлера телефонаш яц, я хӀорш цу чу боьлхуш цхьаннена гина а дац, я цхьа тӀекхочушехь бац хӀорш, я цхьа кхара мохь биттича хазар долуш адамаш Ӏачу меттехь бац. Цхьа а агӀо бац, цхьа гучудерг нийсса я деккъа валар бен дац-кх цара. Лам юккъе хьеха чу баханчохь боккха тӀулг тӀе шершина бисна, ткъа цхьа а агӀо бац цу чуьра кхин хӀинца арабовла. ТӀаккха вовшийн дагабовлуш, церан хилла долу къамел, цара вовшашка аьлларг, церан кӀелхьарбовлийла царна стен тӀехь карийра. Цара вовшийн элира: «Деле товжаро бен кхин вай кӀелхьардаха цхьа а хӀума дац». Деле доӀа дар ду вайна, кхин цхьа хӀума дац шуна вай хӀинца кӀелхьардаха кхузахь. Кхин цхьа вайна цу вай билгалдаьккхинчу хьолаца кхин цхьа тӀекхача стаг вац, я хаа агӀо бац, я цхьа гӀо хила меттиг бац, я шаьш цхьана кайиттина арабевр бара ала сатийса меттиг бац. Аса дерриге нах дог диллина. Деккъа цхьа сатуьйсийла Делера я бен яц. ТӀаккха цуьнгара и сатийсийла кхочушхила, вай я доӀано бен кхин кӀелхьардаха цхьа хӀума дац шуна, элира цара, иштта цу дешнашца. ДоӀа бен дац шуна хӀинца вай кху хьолах кӀелхьардаха аьлла. ХӀораммо шен дика Ӏамалца, шен Делаца цӀенна, Делан дуьхьа ша йина шен Ӏамаллахий, цу Ӏамалца дегӀан Деле тавассул де, хӀораммо доӀа де аьлла. Цхьаммо доӀа дира, жима тӀулг меттах белира. Амма ара гӀорталур болуш бацара. ШолгӀачо доӀа дира, кхин а жима меттах белира, тӀаккха а ара бовлуш бацара. КхоалгӀачо доӀа дира, кхин а меттах белира тӀулг, хӀинца ара болабелира уьш. Хаьа суна дийцар массарна девзаш дуй, хууш дуй, дагахь и схьадийца. Делахь а, цу хьолан боккъал ойла йиний ахь, и тӀулг хьан дахарехь мосазза беана хьуна когаш кӀел? Мосазза некъаш иштта къовладелла хьан? Мосазза висна хьо, цхьа кӀелхьарволийла яц суна, я цхьа а орцахвала меттиг бац суна аьлла, хьоле дахарехь цу тайпа дерг мосазза Ӏоттаделла хьуна тӀе? Мосазза вай ца бахахь, цкъа Ӏоттаделла, цу тайпа хьоле ца нислуш ца висина хьо. ДукхагӀверг хьала вахьа. ТӀаккха цкъа тӀогӀула аьлча, иштта метте хьо нисвелча, цӀенна Делан дуьхьа йина, ХӀокху Ӏамалца со хьалхаваккхахьа аьлла Деле доӀа дан Ӏамал юй хьан дӀайиллина? ХӀинца ас оцу Ӏамалца доӀа дахьархьама АллахӀа суна жоп лур ду хьуна аьлла, хьайн дог йовхо йолуш Ӏамал юй хьан хьуний Даллий юкъахь? Ахь Instagram чу ца йоккхуш, ахь WhatsApp чу статусе ца хӀоттош йина цхьа Ӏамал юй хьан иштта дӀайиллина? Даллий хьуний юкъахь йолуш, кхидӀа массерах а юьстах. Дика ду, тӀехдолу вай цунах. Амма кхузахь хиллачух вай селхана дийцинчун тӀе дийца лиъна дара суна хӀара. Селхана дийцинчух цхьа дика дӀакхачаделларий теша ала гӀертарг я маьӀна аьлла. И доӀа масане ду вай деш, сахьташкахь деш и доӀанаш, жоп ца хуьлу суна хийланни, хийланни маттахула хьуна схьа а хезаш. Хийламмо ала а олуш, дукха дам до ша я дам дина ша доӀанаш жоп ца хуьлу шена бохуш. И ца олучунна хӀоранга шега ахь диллича хаттар, моццул дина ахь и доӀанаш, амма хьуна жоп схьакхаьчна доцуш. Хьо жоп хьоьжуш волуш, я дог диллина а волуш, и нийса дацахь а. Масане ду хьан цу тайпа дерг. Ткъа вай селхана дийцинчу дийцарехь, цу жимачу кӀанта, цу 9 шо кхаьчначу кӀанта Деле айбина долу ши куьг кхийтирий хьо дика? Деле айбина долу цо шен ши куьг цу Деле ойбучу хенахь, и моццул чӀогӀа дог тешна вара АллахӀ шена жоп лур ду аьлла. Дала муха делира АллахӀ хьоллехь? ХӀокху гуламера цхьа а меттахвале хьоллехь, 9 шо кхаьчначу кӀантана АллахӀ жоп муха делира? Жоп а ма дац доцу цхьа муьлха-муьлха жоп. Къематде кхаччалц Къуръан чохь доьшуш лаьттар долу аяташ дицира АллахӀ цу хьокъехь. Цу кӀентан къамел бакъдеш, и тӀечӀагӀдеш, и бакъ хуьлуш хилар билгалдоккхуш, къематде кхаччалц доьшур долуш аяташ дицира АллахӀ цуьнан хьокъехь. Хьан доӀанашна жоп даларал а, хьан муьлхха доккхачу доӀанна жоп даларал а доккха ма ду хӀара. Къуръан чохь аяташ дисош, иштта дӀалаьттар долуш къематде кхаччалц. АллахӀ цу хьокъехь вист хуьлуш, и къамел къематде кхаччалц адамо доьшур долуш. Цо дина долу доцца, вайн селхана ма-хаззара, доцца цо дина долу доӀа бахьанехь. Иштта делира АллахӀа цунна жоп. Цу жоьпан и жоп хьуна хилар уггар хьалхара болу я коьрта бехкамах, коьрта бахьанах цхьа бахьана ду, я доӀа дечу хенахь хьан дог оццул чӀогӀа чӀагӀдалар, хьайна жоп хир ду аьлла, хьайна жоп Дала лур ду аьлла, хьо дог тешна хилар. Хьо тешар, и жоп дала АллахӀ ницкъ кхочуш вуйла. Хьо цунах а тешар. АллахӀ ницкъ кхочуш ву маттахула дуьйцуш дерг доцуш, хьо дагаца тешар, и хьуна жоп дала ницкъ кхочуш ву АллахӀ аьлла. Хьо дог дӀадуьззина, хьо тешна хилар, АллахӀ хьайна и жоп лур ду, и дала ницкъ кхочуш а ву аьлла. И доӀа дара хӀинца хӀокху кхааммо динарг. Ахь ойла йой, лом хьеха бахана бу, боккха тӀулг дуьхьал беана, цхьана а кепара кӀелхьарбовлийла я яц. ХӀинца я мацалла, я садукъаделла, Ӏожалла тӀекхачаре хьежар бен, кхин цхьа а агӀо кхерба а бац. Амма цу хьоле нисбеллачу хенахь церан хилла йолчу дог-ойлане хьо хьажа. Хьо церан хилла йолчу дог-ойлане Деле-м иштта хьолехь дехар-м муьлххачо а доьху я массара а доьху эр ду вай. Цхьа хало тӀе ма еанехь-м сиха ма лой Деле деха. Цу хенахь-м керстано а доьху, керстано а доьху цу хьолехь-м Деле. Дела воцчуьнга доьхучара а доьху цу хьолехь-м Деле. Амма и дехар дац хӀокхахь дерг коьрта. ХӀокхахь уьш муха дог тешна хилла, муха дог тешна хилла, и боккха тӀулг шаьш деккъа доӀа дича, и дӀататталур бу аьлла. Таттамо белли церан иза тӀаккха. Ахь ойла йой цуьнан? ДоӀа дича хьовсалаш. Селхана кхечаьрца дийцинера ас юха, вай терахь дийцинчул тӀаьхьа а хӀара. Тахана адам ма и дуьнен чуьра хьолаш, дуьненна Ӏилман агӀонаш гена йовларе терра, и Делан ницкъах, Делаца доьзначух тешар гӀелделла адамийн. Цивилизаци олий цунах, цу хӀумано Делах тешар бохуш дерг адамийн лахдина чӀогӀа. Бахьана и муьлххачу хӀуманах, цу муьлххачу хӀуманна цхьа дуьненан Ӏилман агӀо йийца агӀонаш карийна, тӀаккха цунах ду иза, масала, малхбутт лацар. И боккха кхерам бу, АллахӀ тосуш адаманна латта тӀе да леррина доккха Ӏазап ду шуна аьлла. Ткъа хӀинца хьуна хӀинца интернет чу валале, хьажа, кхушара малх маца лоцур бу, бутт маца лоцур бу хууш ду. Цу чохь яздина ду хьуна, хӀора шарахь, кхин цхьана тӀаьхьа тӀедогӀу 10 шарахь маца лоцур бу цхьана. Хьо меттиге хьан кхерам бу иза Делера бохуш дерг, хьо цунах тешам теша, бакъалла дерг ала. Бакъалла теший хьо ала, и кхин хӀума ду тӀаккха. Тешам эр ду ахь, бакъалла теший хьо аьлча, тӀаккха цигахь кхин къамел ду. Я хьан дуьйцуш доцуш долу къамел. ХӀунда хилла иза? Дуьненан Ӏилман агӀора цхьа цуьнан дийца хӀума билгалдаьллан дела, догӀу малх дӀабоьдий, бутт схьабогӀий, хӀара юкъахь нислой, важа тхов тӀехь нислой. ТӀаккха кхерам хӀун бу цигахь? ХӀун ду цигахь кхерам, иштта хуьлуш хӀума ду, и хӀора шарахь маца хир ду хууш а ду, иштта дуьне шен хьийза шар чохь цкъа-цкъа нислуш долу хӀума ду иза. И тешар лахделла цундела адамийн. Масална аьлча, боху вай, иштта дуккха. Хьо меттехьа, я АллахӀ ницкъ кхочуш ву, я оцу кепара дог тешна ахь и доӀа дича, хьуна и жоп дала ницкъ кхочуш ву АллахӀ. Цо лур ду хьуна и жоп бохучуха тешар адамийн, тешачунна дукха хьолахь муха хуьлу, цхьана бахьанех хӀутту иза. Цхьана бахьанех хӀутту иза, хьовсалаш. ХӀокху кхаамо шаьш доӀа дечу хенахь, цара баха а ца баха, я царна дага а ца деана, церан ойланца дац. Вай доӀа дийр ду, тӀаккха АллахӀа цхьа экскаватор яийтина, тӀулг дӀатоттуьйтур бу цхьаьнга цигара. Бац, цхьа экскаватор ца оьшу АллахӀа хьан доӀан жоп деллачул тӀаьхьа. Вай доӀа дийр ду, тӀаккха кхуш тӀехбохуш цхьа кхин нах хилла, вай мухӀаре а тоьхна, царна хаза а хезна, цара кхин нах кхайкхина, орцах царна хьоьга даьккхина арадуьйр ду вай. Ца оьшу цхьа нах а цигахь. Хьан доӀан АллахӀа жоп деллачул тӀаьхьа, цхьа нах а ца оьшу цигахь. Ва хӀун хилла цхьа бахьана хила ца деза? Бахьанаш хӀоьттина хилар и Делан суннатам ду, делахь хила дезий иза? Ца деза. Цхьа бахьана доцуш дало иза АллахӀега. Хьо цунах ца тешахь? Цхьа бахьана доцуш дало АллахӀега шена луург кхочуш. Ахьа дина долчу доӀан жоп цхьа бахьана ца хӀоттош, и жоп дало цу АллахӀега. Хьо цунах теша везаш ву, и ахьа доӀа дечу хенахь. Оццул чӀогӀа дог тешна хила везаш ву хьо, цхьаьллиг цхьа бахьана ца оьшу, АллахӀан сан доӀан жоп дала лиъначул тӀаьхьа. Эшахь и бахьана АллахӀа ша хӀотта а дийр ду. И бахьанаш кхуллуш верг АллахӀ ма ву. Цига цхьа бахьана хила дезаш делахь, и бахьана а цо кхолла ма кхуллу хьуна. Цо нис ма до хьуна и бахьана. ТӀаккха цундела ас дуьненан хӀуманан цхьана а агӀор тӀе а ца тевжаш, еккъа и дог-ойла цу АллахӀан тӀе товжа езаш ю хьан и доӀа дечу хенахь, лур ма ду суна жоп АллахӀа аьлла. Ницкъ кхочуш ма ву суна и жоп дала АллахӀа аьлла. И беркаташ суна чу Ӏано, аса лаьтта болар уьш хьалдийлийта ницкъ кхочуш ма ву АллахӀ аьлла, хьо цуьнах теша везаш ву. Ас цхьа хӀара гӀуллакх лелийна, я со дог ваха а вахана, дог хьа а веана, кхин хилла, тӀаккха иштта цу тӀера аьтто а хилла, дац. Иза хьан варианташ ю уьш? А Делан система кхин йоккха ю. Далла и дерриге хьашто яц, эша а ца оьшуш, кхочушдало шена лиънарг. Хьо цуьнах кхета везаш вац, хьо теша везаш ву цуьнах. Хьо теша везаш ву цуьнах. Цундела цу кепара долчу тешарца цара куьйгаш айбина дина долчу доӀанехь АллахӀа жоп муха ло? Жоп муха ло? Ахь ойла йой, адаме кхоъ тасавеллачу меттах баккха, цхьа сатуьйсийла а йоцуш, хӀорш чохь бисина, дуьхьал тӀебеана болу тӀулг. Церан муха дог-ойла хуьлу, вай доӀано бен кхин цхьанне хӀумано кӀелхьардохур дац. ХӀокху цхьаъ ца вагӀахь, вай кӀелхьардевр дац. Кхуза цхьаъ ца кхачахь, вай кӀелхьардевр дац. Кхуза вай дуй цхьаьна ца хаахь, вай кӀелхьардевр дац ца боху цара. Цхьана доӀано бен кхин цхьанне хӀумано вай кӀелхьардохур дац шуна кхузахь боху цара. ТӀаккха цара дӀахецна долу и доӀа дуй, цу Деле хьалхецна долу доӀа, и тӀулг дӀа ма баьккхи, дӀа ма баьккхи цу бертера и тӀулг. Ванах, тӀулг дӀабала цхьаъ хила ца деза, цхьа экскаватор еана, цхьа бульдозер еана, цхьамма дӀатеттина, цхьаъ хила ца деза, ца деза. АллахӀана лаа деза-кх иза иштта. АллахӀана лиъчахьана, АллахӀ ницкъ кхочу и тӀулг дӀататта, и тӀулг кхоьллинарг и АллахӀ ву. Хьо цуьнах ца теша-кх, и ду галдаьлларг дерриге. Хьо цуьнах ца теша, и ду галдаьлларг. А цуьнах тешначул тӀаьхьа доӀано бен, доӀа-м дийр дара, хьо доӀа деш Ӏийчахьана гӀуллакх хуьлий хьан? Ца хуьлу хьан тӀаккха, и къамел деш волу. Ахь мел хьайна лаахь доӀа де цуьнца, кхин хьайна луург де, хьан гӀуллакх ца хуьлу хьуна тӀаккха. Хьуна ма-гарра, вай ца хуьлуш цхьаьний иза. ХӀунда иштта вай дон дела иза. ДоӀа дичахьана ма ца тоьий, ахь и ца дича а ца тоьа хьуна. И дича а ца дича а хьуна кхин башхалла яц хьуна. Ахь хьайна лаахь доӀа де цуьнца, хьайна луург а де. Хьан цхьа а хила хийцам бац хьуна. Цу кепара дог-ойланца ахь деш долу доӀа я ахь лелош дерриг а хьуна бала пайда бац хьуна цунах. ДоӀа дича-м кхин хӀун оьшу, доӀа дича-м кхин цхьа хӀума ца оьшу аьлла йолу дог-ойланца ахь и дой, тӀаккха ду и доӀа АллахӀ шена жоп дала чӀагӀаллица. АллахӀера жоп хьуна да сатийсамца дац, догӀур ду и жоп аьлла тӀечӀагӀдеш. ДогӀур ду и жоп аьлла шеко йоцуш шен хьокъехь доӀа хьан иза тӀаккха ду. Аса кепара долчу дег-ойланца, цу кепара болчу дегтешамца ахь и доӀа цу Деле хьалхаэцначул тӀаьхьа. Цундела чӀогӀа дика кхета дезаш йолу меттиг ю хӀара, и доӀан меттиг лаха ца бар. ДоӀа ду, кхин цхьаллиг цхьа хӀума оьшуш дац. ДоӀа карахь далахь, кхин цхьа хӀума оьшуш дан дац. Ӏумар-Хаттаб муха боху хаьий хьуна? Бусулба нахана толам хьахийча. Бусулба нахана толам хьахийча, толам хӀун дича хир бу бусулба нахана? Ну, а жоп хӀун дича хир бу бусулба нахана толам? Хаза цхьа доккха эскар, 2 метр догӀа муьш долуш лекхаллица, 3 метр шуьйра а болуш адамаш хьадаьхкина, юха уьш дронаш хахка а Ӏамийна, царна касйо сахьтанаш тӀе а доьгӀна, дика ботинкаш эцна вай, Гортекс форманаш а йоьгӀна вай дӀахецчахьана, тӀаккха хир бу-кх толам? Бац. Хьажал хьайн хӀун хуьлу. Хьажал хьайн хӀун хуьлу. Цундела ца хуьлу вайн толам. А Ӏумар-Хаттаб хӀун боху? И дийнна эскар кечдина ша дӀадохуьйтучу хенахь, хӀокхеран цхьа а чот яц, хӀорш бац, хӀокхеран карахь бац толам. Шуна толам мисканех доӀанций бен, мисканех, гӀийлашнех доӀанций бен, шуна толам хуьлуш бан бац, эй, Делан лоьмаш дӀахӀиттина долу. Цаьрга боху Ӏумар-Хаттаба. Шух доьзна дац цхьа хӀума, шу хьалхара дӀахьокхуш дӀадохуьйтуш ду вай, амма до цӀахь буьсуш болу, бух буьсуш болу миска гӀийла нах буй, цара хӀинца шуна дийр долу доӀанаш царна хир бу шуна толам. Цара и доӀанаш ца дахь, цхьа а толам бац, тӀаккха девлла шу. ХӀун кхетий, доӀан меттиг муха бу, вай дегнаш чохь мичахь бу иза, я вай кхетамехь? ДоӀа дича, доӀа деш Ӏийча ма ца тоьий, цу кхетамца вай и дон дела ца тоьа. Амма вай буьйцу хӀокху кхетамца вай и дича, тӀаккха доӀа дан бен деза а ца дезара кхин цхьа а хӀума. ДоӀа дан бен кхин цхьа а хӀума тӀаккха деза а ца дезара. Массо а агӀор шен гӀаддайина, хьийзош, кхаьрдаш, ийман ца дуьллуш, 900 шарахь, 50 шарахь ша нахана дин дуьйцуш, хьехам беш ваьллинчу Нухь-пайхамар Деле ши куьг айбина, ши дош бен ца элира. АллахӀ, хӀара дерриге дуьне хих хьаладузучу хенахь, я АллахӀ, дӀахьакха хӀара нах. ДӀахьакха уьш. ГӀуллакх хила ца долу хӀокхунах. Ши дош элира цо. АллахӀ, хӀара дерриге дуьне хих хьаладуьзина, сийна цӀе я сийна хи хӀокху дуьнен чу дуьллучу хенахь. Хьуна доӀа деш Ӏийча гӀуллакх ма ца хуьлий аьлла хеташ долу доӀа дуй, и доӀа дира цо. ХӀа, иштта масалш. И пайхамар ву ма аллахь, пайхамарш боцчера дукха ду хьуна и масалш. Пайхамарш боцчехь дукха ду хьуна цу тайпа долу масалш. Амма маца хьо и АллахӀа жоп лур ду аьлла дог тешна а волуш, цхьана а бахьане хьоьжуш воцуш, АллахӀа и жоп лур ду догахь хӀара, важа, кхидерг хилчхьана, иш хӀинца лур дац иза хьуна. Цу кепара дог-ойланца царна ахь динехь. Ткъа вуьшта аьлча кхин дика дан а ду. Хьо кхета ца кхеттехь а, хьан дахарехь хьуна тӀе ца Ӏоттаделлехь, ца Ӏотталуш хьо вуьсур а вац. Муьлххачунна тӀе Ӏотталуш чекхдолуш дерг ду иза. Цхьа хьал Ӏоттало хьуна тӀе, цу хьолах кӀелхьарвала, цу хьолан некъ лоьхуш, хьо ведда лелаш, догӀу вевзачунна тӀе воьдуш, ахча долчунна тӀе воьдуш, хьаькамна тӀе воьдуш, вукхунга орца доьхуш, хьуна вевзаш цхьа а вуй, вукхунга кхин догӀуш, оцу юккъехула деш доӀанаш а ду хьан, массо а агӀор, массо а бахьанаш леладо ахь, хьан хӀума кхочуш ца хуьлу. ТӀаьххьара оцу массо а меттехула хьо чекхваьлча, цхьанна а меттера хьайна кхача гӀо даций хиъча, ас дерригенах дог дуьллий, тӀаккха Деле доӀа до ахь, хӀинца АллахӀа хьуна жоп ло. Ас хьуна лаахь хӀокху чохь а иштта хьолаш шайна тӀе нисбеллачеран цӀераш йоху хьуна. ХӀинца ас дуьйцучух уьш шаьш а кхетийна ца хаьа суна, амма и чӀогӀа хуьлуш дерг ду. Хьо хьой кхетахь ца кхетахь а. Хьо хӀинццехь доӀа деш ву, я АллахӀ, кхочушде ахьа сайн гӀуллакх бохуш, амма хьан коьрта чохь хӀун ду, ас кханна Мансурина тӀе а вахана, цуьнга кӀера ду, цуьнан вевзаш ма вай цхьа хьайнех, цуьнга чекхдаккха аьлла, хьан доӀан жоп хир дац хӀинца. ХӀинца хьо эрна доӀа деш ву. ХӀунда аьлча хьо Деле тевжина вац. Хьо Мансуран тӀе тевжина ву. Цундела хьуна жоп хир дац хӀинца. ДоӀа де ахь, Мансуран тӀе вай гӀуллакх ца хилий. Дика ду. Кхана цхьа кхин меттиг бу ахь, лам кхин меттиг бу ахь, дерригенах чекхвала. ХӀинца хьан еккъа ойла АллахӀаца йиза. ХӀин АллахӀ ца лохь, хьан кхин цхьа а агӀо бац ца олий. А меттехь, ахь догӀу кӀира хьалха дуьйна, бутт хьалха дуьйна дина долу доӀанаш дац, уьш дац хьуна жоп делларш. Уьш хьан эрна дахана. Уьш хьан ваьхьа дӀадайна. Хьуна жоп делларг хӀун ду? Ас дерригенах хьо дӀа а хаьдда, хӀинца еккъа ойла хьан АллахӀаца йисина. АллахӀа бен, АллахӀ жоп лохь бен, кхин агӀо бац суна аьлла, ахь айбина долу ши куьг дуй, цига делла ду АллахӀа хьуна жоп. Оцу доӀан делла ду АллахӀа хьуна жоп. Цундела иштта дезаш ду иза доӀа. Ахь цу кепара дина долчу доӀан ахь са ма гатде ахь, хьайн эрна ца дахана хьуна, хьуна цкъа кхочур ду хьуна кехат Делера АллахӀ олуш: «قد أوتيت سؤلك يا موسى». Муса-пайхамаре АллахӀа ма-аллара: «Хьан дехарна жоп делла хьуна, ай Муса», аьлла. Хьан дехарна, хьан доӀанашна, хьан кхайкхаршна, хьан баланашна, ахь далхийначарна жоп хилла хьуна аьлла, Делера цхьа хаза кхаъ цхьана дийнахь хьуна кхочур бу хьуна, ахь са ма гатде ахь. Ахь сагатдан дезарг, и оцу кепара даггара, и дог тешна долуш дой ахь и доӀа, цуьнан гатде ахь са. Хьо цуьнан сагатдичахьана ваьлла хьуна. Ахь цуьнан сагатдичахьана, и ахь дина долчу доӀан АллахӀ жоп ца луш, цу Делера хьуна кехат ца кхочуш, Мусага кхаьчна долу хьан доӀан жоп хилла хьуна аьлла хаза кхаъ хьуна тӀе ца богӀуш, хьо вуьсур вац хьуна. Хьо шек ма вала. Хьо вуьсур вац хьуна, хьан доӀанаш эрна гӀур дац хьуна. Делахь ахь сагатде, ахь нисде, хьайн даг чохь ахь чӀагӀде, ахь меттахӀоттаде, ахь къахьега, и хьайн дог тӀедалде. Ас Деле доьхуш дерг деккъа АллахӀе и дан, суна и дала ницкъ кхочуш ву аьлла со теший цуьнах. И АллахӀ суна лур ду аьлла а со теший цуьнах. И суна дала цхьа а бахьана ца хӀоттош, ницкъ кхочуш ву и АллахӀ аьлла а со теший цуьнах. Цу тӀехь къахьега хьайн дагана. И хӀумаш меттахӀиттош хьайн дагана тӀехь. Цул тӀаьхьа ахь дина долчу доӀан жоп ма ца хуьлуш хьо вуьсур вац хьуна. Цунна ахь са ма гатде ахь. АллахӀа лойла вай хӀоранна доӀанашна жоп. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.